Myitkyina Saradaw ginwang a lit hkam, Wa Saradaw John Mangawn La Sam a hpunggawn hkawm sa ai hkrun lam. 2025 ning January shata 12 ya shani, Myitkyina Saradaw ginwang a lit hkam Saradaw tai wa sai, Wa Saradaw John Mangawn La Sam gaw, lai wa sai 4 ning daram, lit hkam Saradaw ra kadawn mat ai, Myitkyina Saradaw ginwang hta, shi Saradaw tai wa ai hpang, jau ginwang shagu de sa du nna, hpunggawn hkawm ai lam galaw taw ai rai nga ai. Ndai May shata laman hta mung, Juhpui jau ginwang, Njang Yang jau ginwang, Palana jau ginwang, Mungyin jau ginwang hte kata jau ginwang ni de sa du kawan lai wa ai. Lit hkam Saradaw ningnan hpe ra kadawn marit nga ai jau ginwang shagu na nawku hpung masha ni mung, tinang a jau ginwang de du sa wa ai Wa Saradaw ningnan hpe kabu gara rai hkap tau hkalum la nga ma ai. May shata 18 ya laban shani, Palana jau ginwang de shawng ningnan lang sa du kawan nna, Palana jau ginwang na nawku hpung masha ni hte rau laban misa hkungga nawng jau ai. Misa hkungga hta Wa Saradaw kaw nna nawku hpung masha ni hpe ndai zawn mungga hkaw tsun n-gun jaw ya sai. Anhte mungkan shinggyim masha ni gaw, tsawra myit ngu hpe myu myu htat la nga. Nkau mi gaw tsawra myit ngu gaw lu la hpe tsawra myit nga. Nkau gaw tsawra myit ngu gaw jaw ai hpe hte shadaw. Anhte mungkan ga e masha hpe tsawra ai hta, tinang lu ai anung rai ja tsun ga hpe jaw gaw kachyi mi sha rai nga. Rai timung, tinang a asak aprat hpe amnawng nna tsawra ai gaw mungkan hta e kaba dik rai nga. Dai rai majaw gaw, anhte nang nang masha hpe tsawra yang, tinang a mungdan hpe tsawra ai yang, tinang a nawku hpung hpe tsawra ai yang, lu la na matu tsawra ai sha, jaw na matu anhte shakut ra nga. Madu Yesu gaw anhte hpe tsawra ai majaw gaw, shi a asak aprat hpe, shi a asak hpe ndang hta jen rai sa ga, ap kau du hkra, Wa Karai Kasang a ga hpe madat na, anhte shinggyim masha hpe tsawra ai lam hkye la sai. Dai rai majaw gaw, anhte dai tsawra myit, jen ai tsawra myit hpe madun na matu gaw, tinang a asak aprat hpe ap nawng ai du hkra, tsawra ai, dai hte tsawra myit jen ai. Wa Sara Francis ni, Karai Kasang gaw mara dat ya n chyin ai, matsan dum tsawra n chyin ai gaw Karai Kasang re. Nang gade lam shut yang shut, bai kahtang gaw, ni na na chyeju kau rau jaw. Karai Kasang gaw mara dat ya n chyin ai, tsawra myit mung jaw ya n chyin ai Karai Kasang re. Rai nme, dai ni anhte mungkan ga hpe tsawra ai, kuntingnu hpe tsawra ai, nawku hpung hpe tsawra ai, kaja wa tsawra myit chye yang, akyu hpyi ga, kuntingnu shagu dai hte maren, rau akyu hpyi lu ai kuntingnu gaw, galoi mung n ra ai. Yak hkak hte grau na tsawra ai, jam jau hte grau na mahkyin n di ai. Dai gaw rau akyu hpyi majaw, rau akyu hpyi hkra gaw, Karai Kasang a tsawra myit dai gaw lu hkrat wa majaw, ngwi ai Hkristan dinghku ngu gaw, Hkristan gaw Hkristu lawm ra, nanhte lahkawng lapran hta e, sutgan rau hkum kayat da, mungkan a rawng aya rau hkum kayat da, nanhte hkum nhpawng ai hta e, sutgan rau hkum kayat da, arawng aya hpe yu na hkum nhpawng da. Hkristan dinghku, Hkristan hkum nhpawng, nanhte hkum nhpawng ai matai, Madu Yesu hpe e tawn da. Dai she ring ai. Majaw, tsawra ngu ai, dai ni Madu Yesu anhte hpe tsun, ngai nanhte hpe tsawra ai zawn, nanhte shada da tsawra mu. Anhte masha ni hpe tsawra mu yang, akyu hpyi ai. May shata 19 ya shani, Mungyin jau ginwang de bai sa du kawan ai. Shawng nnan, Hupin, Saint Mary nawku jawng wang de du shang wa ai Wa Saradaw hpe, Hupin na hpung masha ni hte, myu shayi hpung ni kaw nna, Wunpawng htunghking madum sumpyi, yungwi mahkawn ni hte hkap tau hkalum la ai. Wa Saradaw kaw nna mung, shi hpe hkap tau hkalum la ai majaw, kabu chyeju dum ai lam tsun ai hte, n-gun jaw ga tsun nna, kyu hpyi shaman ya ai. Kaning dai gaw e, Wa Saradaw hte wa jau ni du sa wa lam gaw, Karai Kasang a chyeju nanhte hpang de du sa re ngu na kamsham ai. Karai Kasang gaw anhte hpe kaja wa tsawra let, mahkaw maga shaman chyeju jaw ya ai. Yak hkak ai ten hta rai timung, kahpu galaw ai hta rai timung, awng dang ai hte hta mung, hkrat sum ai hte hta rai timung, galoi mung nanhte hpe Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw ai. Nye na zawn ai na nu num ni, mahkawn yu ngwi hte, ndai zawn ai na wu di di, mahkawn yu ngwi hte hkalum la ai, ndai zawn ai na hpung shan ni law htam ai hte hkalum la ai, jau langai mi ndai gaw yu gri sai ngu gaw mu mada, rin galoi gaw n chye lu wa na gaw, de hta, rai timung, aten hta anhte galoi rai gaw n chye. Nye na sara shi hku na i jau langai lu yu ai. Misa lawm mi, ndai zawn e na hpang gara ai lam gaw, nanhte Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai i? Chyoi pra gumhpraw nga ai Madu Yesu hpe nanhte gade ram ra sharawng ai, gade ram hpang gara ai n rai ai. Nanhte a hpang gara ai lam gaw, Karai Kasang hpe hpang gara ai lam gaw, shaman chyeju rai nga ai. Dai ni masin ni hpe hpang e jau du wa hte hta mung, hkum shaman kau. Jau gaw nanhte hpe shaman chyeju, Karai Kasang a chyeju jaw sa ai. Jau gaw kaja tim, n kaja tim, shi gaw shi hta rai. Rai tim, Karai Kasang hte nanhte hpe matut mahkai ya gaw, Karai Kasang a chyeju rai. Dai majaw, tsawra ai hkawbyin buga na, nu a hpung sha ni e, nanhte hpe ni, sara daw hpe, jau ni hpe hkap dat hkrum la ai gaw, anhte hpe, nanhte anhte hpe tsawra Karai Kasang hpe hkap dat ai, nanhte teng sha shaman chyeju lu sai. Myit n daw n hten ai sha, akyu hpyi shakut ai, lawzi hpyi shakut ai, ndai yak hkap ai hpe anhte rau sha shakut sa wa ga. Dai hpang, Mungyin San Patrick Nawku Jawng Wang de bai dut sa wa ai Wa Sara Daw hpe, hpung masha ni kaw nna, Wunpawng madum sumpyi, mahkawn yu ngwi ni hte, kabu gara hkap tau hkalum la ai. May shata 20 ya jahpawt, Mungyin Jau Ginwang hpung masha ni hte San Patrick Nawku Jawng hta misa hkungga jawm nawng ai. Dai shani misa hkungga hta Wa Sara Daw kaw nna Karai mungga hkaw tsun n-gun jaw ai hta, anhte shinggyim masha shagu gaw, lama ma na lama ma hta gawng jang, sut su wa mung hpaji ra na kun, hpaji chye mung hpraw bai n lu na kun, hpaji mung chye gumhpraw lu wa gaw bai hkam bai n kaja na kun, ndai n hkum tsup ai lam gaw Karai Kasang a chyeju lu la na matu re. Karai Kasang a chyeju dai n hkum tsup ai hku na e shang wa ai. Dai re majaw gaw, anhte lang lang gaw, anhte n ngwi pyaw, n simsa ngu gaw, tinang ra n lu hkraw majaw rai nga. Dai re majaw gaw, anhte hpe dai simsa lam, Karai Kasang a simsa lam lu majaw, nambat langai Karai Kasang hpe shawng dang ra. Dai ngut ai hpang, Karai Kasang hpe chye wa gaw, galoi mung tengman dinghpring hpe chye tsun ai. Tengman dinghpring a mung chye tsun ai, Karai Kasang hpe mung chye wa yang gaw, mungkan ga shi sutgan arawng aya lu wa ten hta, grai manu dan wa ai sa. Shi lu ai manu gaw masha yawng hpe ngwi pyaw shangun ai. Shi sut sum gaw masha hpe galu magang, matsan yan hpe nang dun magang, alu chye bang magang rai gaw. Karai Kasang hpe chye na tengman ai chye wa gaw, hpaji chye magang, masha hpe nang madun nhtoi jaw ya, masha hpe kaja de lam ai nga. Dai re majaw gaw, anhte nambat langai Karai Kasang hpe shawng dang ga, tengman dinghpring lam sha anhte chye tsun chye shaga. Dai chyeju lu na matu gaw, anhte atsam hte n lu ai. Ngai dai ni grai kaja galaw na ngu ngai dawdan gaw, dai shani she grau pawt mayu, grau n kaja, grau matsa mayu, anhte atsam rau n ai. Nang kaja galaw mayu, nambat langai akyu hpyi u, Madu e, ngai hpe kaja galaw na matu atsam jaw i. Karai Kasang sha jaw ai atsam jaw sha anhte hkawm sa ai. Dai atsam chyeju gaw hpaw rai ta? Karai Kasang jaw ya Chyoi pra Wenyi chyeju rai. Dai Chyoi pra Wenyi chyeju gaw, anhte nanhte yawng hpe Karai Kasang gara hku ra sharawng ai, Karai Kasang gara hku anhte hpe hkawm sa shangun mayu ai ngu hpe, anhte gaw n hta sharin ya ai sa. May shata 22 ya shani, kata jau ginwang de bai du kawan ai. Kata San Joseph nawku jawng wang de du shang wa ai Wa Sara Daw hpe hpung masha ni kabu gara hkap tau hkalum la ai. Wa Sara Daw kaw nna mung, shi hpe hkap tau hkalum la ai majaw, kabu chyeju dum ai lam tsun ai hte, n-gun jaw ga tsun nna, kyu hpyi shaman ya ai. Karai Kasang rau rai yang, anhte yak hkak ai lam ni hkrat sum mat ai n re. Karai Kasang hte rai yang, anhte yawn hkyen myi dwi ni kaman di ga n re. Anhte a yawn hkyen yak hkak jam jau na Karai Kasang rau rai yang, shaman chyeju dan wa ai. Tsawra ai kata na, kata jau na, masha ni yawng hte maren, Karai Kasang gaw dai ni nanhte a yak hkak hpe e, tawt lai lu atsam jaw ga, nanhte a tu ba lam hpe shi nanhte hpe jahkoi ya u ga, ngai hpe hkap tau la nga ai, ngai n ring n dan ai rai timung, ngai hpe shangun ai Karai Kasang gaw nanhte hpe htam latsam ga shaman ya na, ngwi pyaw kabu gara ai sut su na malawng dang ai, makam masham na ring ai chyeju, Karai Kasang nanhte hpe jaw na re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Kata jaw ginwang hta ya byin nga ai mung masa lam a majaw, hkawm wa hkawm sa yak hkak ai lam ni nga ai rai nna, jaw ginwang ting na hpung masha ni n sa du lawm lu ai lam, ginwang up wa jau tsun ai kaw na chye lu ai.